Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Bawaslu Kalimantan Selatan telah menyelesaikan proses sengketa salawas pelaksanaan pemilu 2019 ini. Sebanyak 10 permohonan nang didominasi masalah pencalonan, terutama proses verifikasi, persyaratan hingga berujung pencoretan KPU sebagai bakal calon, daftar calon sementara, wan daftar calon tetap pemilu 2019. Bawaslu Kalimantan Selatan telah menyelesaikan proses sengketa selawas pelaksanaan pemilu 2019 ini sebanyak 10 permohonan nang didominasi masalah pencalonan, terutama proses verifikasi persyaratan hingga berujung pencoretan KPU sebagai bakal calon, daftar calon sementara, wan daftar calon tetap pemilu 2019. Koordinator Divisi Penyelesaian Sengketa Bawaslu Kalimantan Selatan, Aris Mardiono, wayah ditakoni Prima TV di sela-sela rapat kerja teknis Sistem Informasi Penyelesaian Sengketa di Ballroom Hotel Nasa, Jalan Jok Mentaya, Banjarmasin Tengah, malam Kamis 10 April 2019 memadahakan, perkara nang ditangani adalah sengketa peserta antara penyelenggara pemilu, di antaranya calon DPD wan caleg nang pengajuannya melalui parpol. Sedangkan hasil proses sengketa nang ditangani ada nang bisa terselesaikan melalui mediasi wan melalui putusan Majelis Hakim Bawaslu, namun ada nang ditolak. Aris Mardiono pun mengingatkan agar bubuhan Bawaslu se-Kalimantan Selatan bekerja keras, dikarenakan waktu pemungutan suara tinggal hitungan hari lagi wan sangat rentan potensi sengketa, baik dalam tahapan kampanye tersisa maupun tahap selanjutnya. Di provinsi sendiri ada dua, satu selesai di mediasi, satunya melalui adjudikasi. Kemudian di Kotabaru ada tiga permohonan, dua diselesaikan melalui adjudikasi atau persidangan, yang satu selesai di mediasi. Di Kabupaten Banjar ada dua permohonan juga, ya, satu selesai di mediasi, satunya di adjudikasi. Kemudian di AST selesai di mediasi, di Banjarbaru selesai di mediasi. Nah, jadi, apa, amanah undang-undang itu sudah kita jalankan, dan kesempatan pada hari ini kami bersama kawan-kawan media juga parpol agar lebih meningkatkan pemahaman dan juga kualitas dari penyelesaian sengketa proses kalau ada permohonan yang masuk ke Bawaslu Provinsi Kalimantan Selatan. Jika nantinya ada temuan, ujar Aris Mardiono, maka masih bisa dilaporkan asalkan memenuhi syarat formil wan material dalam permohonan sengketa pemilu.